Nyob zoo txhua txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav mus ua lav nqaij npua noj no na. Ntawm no ces kuv twb kib cov kua txob no tsw tsw qab lawm ces kuv rau nqaij npua rau na yom. Thaum kuv rau nqaij npua tag kuv kib cov nqaij nws siav rawv li no no ces kuv mam los rau ntsev thiab rau peeb nua rau. Ho ntawm no no ces nws yog cov ua txuj lom na yom, kuv yuav npaj los rau na. Nyob ntawm nej nyiam noj dab tsi ces kuj yuav cov zaub ntawd los noj nyoos ntxuag xwb yom. Ntawm no ces yog kuv cov txuj lom kuv npaj tau lawm. Ces yuav tos kom cov lav txias mam li coj los nphoo rau cov txuj lom, txuj lom thiaj tsis tuag na yom. Thaum tos ntawd no ces kuv kuj mus phua ib lub puv luj na yom. Thaum phua lawm puv luj ces cov lav ntawd kuj txias lawm thiab ces muab laub coj los sib xyaw, muab do ua ke na yom. Ntawm no ces tau kiag kuv pluag hmo hmo no lawm. Caw nej txhua leej txhua tus los nrog peb noj hmo ua ke na. Kuj muaj puv luj, muaj taub tsuag, muaj kua txob, muaj mov thiab na yom. Caw txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum Facebook no los nrog kuv noj mov ua ke os. Nej mam li saib tias kuv noj nws qab npaum li cas. Ok, 2 nas this xwb ces peb twb noj tag lawm. Leej twg uas koj ho nyiam nyiam noj lav nqaij npua thiab mus xyaum ua na. Ntawm no ces cov zaub nyoos peb noj du lug li lawm. Leej twg xav tau kuv cov khoom no ces sau ntawv rau kuv tau, kuv muab xa rau nej txhua txhua lub sij hawm nawb.